Radio Veritas Asia Tedim Chin Service nasep zia pawlkhat hong hawmsawn nuam ing. Structure of KOSC and RVA Tedim Chin Service, Kalay, Myanmar. President pen His Excellency Bishop Felix Lian Khen Thang hi-in, Advisor munah Reverend Father Maximum Pau Sian Mung, Chancellor of Kalay Diocese le Reverend Father Titus Tang Zam Lian Pau, Procurator of Kalay Diocese te hi-in, Director pen Reverend Father Joseph Thang Nen Zo Mung, Director of KOSC and RVA Tedim Chin Service te ahi uh hi. Tua khit ciangin Coordinator pen le Cameraman le Producer pen Mr. Anthony Tuang Lian Piang hi-in, Treasurer le Producer pen Reverend Sister Agnes Dim Lam Ciang ahi uh hi. Producer le Reporter Miss Rosa Niang Zam Cing hi-in, Cameraman le Editor pen Mr. Felix Lian Thawn Kim hi. Producer le Reporter khatah Miss Veronica Niang Hawm Cing zong ahi hi. Members te pen Catechist Joseph Hau Khan Kap le Catechist Michael Kang Ngaih Lian, Catechist Bernard Thawng Sian Lian, Catechist John Vung Khan Kap le Sia Raymond Kham Khan Kang te ahi uh hi. Job description for programs of Radio Veritas Asia Tedim Chin Service, Kalay Diocese ah thulu nam giat tawh hi-in, tua nam giat teng banah radio awkhumna zong a om hi. Khatna ah nisim kha an, nihna khuahun thu, thumna ngeina le pawlpi thu, lina mi siangthote thu, ngana innkuan thu, gukna Pasian thusinna, sagihna pop kammalte, giatna thuthak tuamtuamte ahi hi. Hih thulute tawh kizui-in vaipuak a neite in ah, a neite hong simsuk lai ning. Nisim kha an ah Reverend Father Joseph Thang Nen Zo Mung hi-in, Lai Siangtho simnate vaipuak a nei Miss Rosa Niang Zam Cing ahi hi. Tuate khempeuh cameraman a sem le a edit pen Mr. Felix Lian Thawn Kim ahi hi. Khuahun thu ah Mr. Felix Lian Thawn Kim le Miss Rosa Niang Zam Cing in vaipuakna hong nei uh hi. Reverend Sister Agnes Dim Lam Ciang le Miss Veronica Niang Hawm Cing te in ah ngeina le pawlpi thu ah vaipuakna hong nei in, mi siangthote thu ah Miss Rosa Niang Zam Cing le Reverend Sister Agnes Dim Lam Ciang te in vaipuakna hong nei uh hi. Innkuan thu ahih leh Mr. Anthony Tuang Lian Piang le Miss Veronica Niang Hawm Cing te in ah vaipuakna nei in, Pasian thusinna ah Reverend Father Joseph Thang Nen Zo Mung le Reverend Sister Agnes Dim Lam Ciang te in vaipuakna hong nei uh hi. Pop kammalte ah Mr. Anthony Tuang Lian Piang le Miss Rosa Niang Zam Cing in ah vaipuakna hong nei in, thuthak tuamtuamte ah Reverend Father Joseph Thang Nen Zo Mung le Mr. Felix Lian Thawn Kim te in vaipuakna hong nei uh hi. Radio awkhumna sungah Miss Veronica Niang Hawm Cing le Mr. Anthony Tuang Lian Piang te in ah vaipuakna hong nei uh hi. Hih nam kuate pen website ahi tedim.rvasia.org sungah ki-en thei in, Facebook ah ahih leh nam giat teng ki-en thei hi. YouTube le Instagram le Twitter te ah video link le man pawlkhat le a theihhuai thu tuamtuam zong ki-en thei hi. Hih RVA i a motto in ah, "Go into all the world and preach the good news to everyone." Tua Lai Siangtho mun pen Marku a lian 16, a neu 15na ah om hi. Tua ciangin Radio Veritas Asia i a website sungah pau nam 10 22 tawh kingai thei-in ki-en thei hi. Sungah pau nam 22 om hi. Hih main website na lut nop a leh www.rveritas-asia.org tua teng munah kilut thei hi. Tua ciangin ei hih Tedim Chin Service i a website pen tedim.rvasia.org sungah kilut thei hi. Hih sungah i theih dingin ah nam thulu nam kuate banah radio zong kingai thei hi. Radio na ngaih nop a leh hih lai munah See Archive a cihna munah hih teng mun mek lecin radio aw hong pai pah ding hi. About Us cihna munah Radio Veritas Asia Tedim Chin Service tawh kisai a tangthu a tomin kigelh hi. Tua banah Contact Us a cihna munah nang i theih dingin ah na min, na Gmail le nang i gelh nop khat message a cihna munah gelh in hi lecin, tua khit ciangin submit a cihna mun mek lecin ko gei-ah hong tungin nangma i nong laikhak pen muh theih in om ding hi. Tua ciangin nisim Lai Siangthote simna le nisim ading Lai Siangtho mun tawh kizui-a thuhilhnate, Pasian thu tangkonate om hi. Khuahun thu ah kim le paam thu le khuahun thute ki-en thei in, pawlpi thu ahih leh pawlpi upna zia ahi zongin, pawlpi tangthu le pawlpi sunga om sisterte ahi zongin, topate tangthu ahi zongin, gai tuamtuamte tangthu zong ki-en thei hi. Mi siangthote cihna munah mi siangthote thu a tomin kigelhin a man uh zong pawlkhat om hi. Innkuan thu ah zong innkuan thu tawh kisai thuhilhna ahi zongin, kitennate ahi zongin, tuamtuam man le video-te zong ki-en thei hi. Thuhilhna i cihna munah novena tawh kisai ahi zongin, novena sunga thu kigente le mun tuamtuam siarawpa i khualzinnate sunga a kigen thute ahi, nitak lengkhopnate ahi zongin a tuamtuamte ki-en thei hi. Pope kammalte cihna sungah Pope i kamvaikhak ahi zongin, ama i thungetnate ahi zongin, a man le a video in ki-en thei hi. Thuthak cihna munah pawlpi sung ahi zongin, siampite sung ahi zongin, a tuamtuam pawi thupite ahi zongin ah tangkona kinei to hi. Tu-in RVA Facebook sung i en ding hi. RVA Facebook i cih pen na zon nop leh RVA Tedim Chin Service ci-in na phone sung ahih kei leh na computer sungah website panin ahi zong Facebook sung pan zong lecin hong dawk pah ding hi. Tua sungah video ahi zongin, man ahi zongin, lai tuamtuam, a theihhuai thu tuamtuam kigelh hi. Tua banah YouTube i a min pen RVA Tedim Service cih tawh zong lecin video honkhat na mu ding hi. Tua video-te sungah nisim khan ahi zongin, thuhilhnate ahi zongin, interview tuamtuam le ngeinate ahi zongin ah video kipost hi. Gmail sungah na theih nop leh rvaTedimService18@gmail.com, tua sungah Gmail tawh zong kizom thei hi. Twitter i a min pen RVA Tedim Service. Hih Twitter pen Twitter homepage panin lut lecin RVA Tedim Service ci-in gelh lecin hong dawk pah ding a, tua tengah follower zong kihih thei pah hi. Instagram ciangin RVA Tedim 2019 ci-in ah kizong thei hi. Hih nasepnate pen a link tawh zong ki-en thei in, YouTube tawh, Facebook tawh, Instagram tawh, Twitter tawh a link in om gai hi. Tua teng khempeuh kizom thei gai in, mun tuamtuam pana gam tuamtuam, koi mun koi mun na pai zongin internet na ngah leh tua teng na en thei ding hi. Ka lungdam.